Well is toch éine roicha paiáil ná tochailt agus sé dtíar fis rúscéil stair chumdú glascéil Verica. Níiad facha bheith tóca leis mar han stair cho fada cho farsing sin agus cho casta sin dá ríide. Smór de roicha bhaimart agus a scéalta le hínstíige gachéin insna hen chair insna hen ochchaman fuid na tíre. Agus benéan dúláán bhírónas tócha scaga dhéanamh na scéalta san fad I dit hanagus nó agus é fadachar le chéile a bhfuidim scéil ag scéalathá hínsin ditá mé jólar stair chumdú glascéil Verica mar a bhí ó húsama mar a ghéirig lehanna dúláin athú agus martá lá táinehhan agus é dtíar a bra rómpa agus a fiochan amach rómpa le dúláin de friúil ar fada níos sa chása. Stair anna chuirte, stair anna chasta, stair chun spóideach a dúide bheith se chumdú glascéil Verica í leon dátar sin is mó dúláán a bhí le sáú ag ggés na cumann agus i daoine bhí díar chumdú glascéil a chuir chun cín ins na stádaanta. Bhí sé stocha scéal chumdú glascéil Verica fitte fuite agus litisteach go háirithe le tuile agus trán na henimirce óir na bhí teachta náil na daoine stocha a chuig gur mád bán aimsir a chorta tá scéal súd le hínsint ar dúis stocha agus na dhéag sin aber nuair a chuig America sáte I gogaí dáda héana agus dó Bóbernag nín sé sin scris ar chumdú glascéil Verica agus é díar ag forbertí dhéanamh ag an nám. Hanha san ón san agus is toch an gaisgus mó agus an scéal smó bhecha mélamh naoine agus gcuine naoine an tá sa tíir sin ná 97 ceans na chluí bocháúla bhí riamh stair chumdú glascéil an taan cluthe canis imríoch lasmó de heilte na héireann. Duine sin sa bhíon 97 círígus an coháin tá th sa cain fós sin. Gan dáut ní bheith faoi súlis gomach na daine a bhair sa téisi sin nó fíorbeándíomh fós na meig ach tá sé is tanachas san agus tá chud an seanachas san nám agus tá bhíon tálinn dá líide ó hebh na líine go néim símar a bhí ábalta na scéalta san hóúnigus ní bháin scéalta ach pictúí tagartí leabhra cápéisi agus a gásáid he físteip ná fachas riamh hana os na coigad agus bhí mar an hástéis sin na fad a chuiristeach sa scéalta. Sin ceannas na rudaí is móga me fátóca leis dá ríide maid leis scéal chumdú glascéil Verica ná a bhfuil róin amach catá na daoine gur cás lehan na chluí I dtíanamh chunig chin tú go slán ófar na chluí go maithe siad agus go láthó siad agus I gaharacha nás Milwaukee nás San Diego a gaharachas toch an nábeh luite le chumdú glascéil le breise céad blian céad goile blian. Tá sudan is chótóca leis go le héin anhéin beidir nach gur beagtúir me hacha maid le chumdú glascéil maid le Parker Croking maid le lechra na tíre seo a gimmert slá táinehhan le héadí Henry Sheffling agus Colin Cooper ach gur ráile agus gur bán sa lótha émar chluthe gomach chluithe na hamána nó chluithe na caide a chohéin ag sa bhétar is de gud héine dhéanamh dá agus snéáte há is dócha an scéal le hín sin slá táinehhan. Daoine ar nárógach agus nátógach an éireann ná bhfuil clú méáir a héal na héir nó hebh chumdú glascéilta a há tóca leis an gluthesa agus ó hebh ránfartíochta is scéalúntacha. Ní bheith faoú go mecha caiideáin ar chóchéimis nó haige bailile a chu hebh ránfartíochta agus ó hebh dígris agus díchas agus le héad sin dúireachta tá sé do chete agus bheith scitimíorta fiochantar bheith chafa bheith tóca leis scéal. Hic sé dá bhétaí na héireannaí agrú go nach fórsa láide politúlán. One of the GA's greatest strengths at home became kind of a weakness in a way, did it? In the long term it did. It's not all about where you came from in Ireland, it's about where you live now.